I bas gelar Dibata Bapa, si jadi sekawalndu, i bas ngalaken perbeben, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ncidahken kekelengenNa man manusia, i bas gelar Kesah Si Badia, si ibereken Dibata nemani kam i bas kerina kecibal geluhndu. Mejuah-juah man bandu, o kam kekelengen ni Dibata, si reh ndahi Dibata, janah si erpengarapen man baNa. Pujilah Tuhan i bas ingan enda. Damelah sikerajangenndu, si ngendeken pengataken bujur, janah si nggejapken Dibata jadi ingan cicio i bas kegeluhenna. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dibata kap keselamatenku, man baNa aku ernalem, e maka la aku mbiar. Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku, Ia kap keselamatenku. Jesaya 12 ayat 2. Mari radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 424, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si perdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Si bengketi pengogen Kata Dibata bagin si pemena, sini ibuat i bas 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12. 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12. Bagenda katana. Elia iangkat ku Surga. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga, i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga si e Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh njumpai Elisa, jenari isungkuni nabi-nabi e ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, tapi la pedah sicakapken kerna si e. Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku, erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e, iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriho reh njumpai Elisa jenari isungkunna ia nina, "Itehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, tapi la pedah sicakapken kerna si e. Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sebab isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku, erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia lawes. Janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elisa ras Elia i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage, itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e, minter erbelah, e maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar, nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku, kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari?" "Bereken bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njabapsa. "Mesera kal nehkenca pemindonndu e," nina Elia ngaloi, "tapi banci ialokenndu e, adi idahndu kari aku, sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana, janah erdalan. Rempet reh sada gereta perang, ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api, mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Erkiteken ceda atena, icaingken Elisa bajuna. Si barenda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ate kami megiken KataNdu arah kebaktin kami i bas wari enda. Hadir Kam i tengah-tengah kami, ras keberadan kami la engkurangi kualitas ibadah kami. Keberadan kami la engkurangi semangat kami megi KataNdu. E maka hadir Kam ku tengah-tengah kami, gelah ngasup kami ngantusi KataNdu si ibegi kami wari enda. Pasu-pasu serayanNdu si nehken KataNdu, gelah KataNdu e jadi gegeh si mbaru man kami. I bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me 2 Korinti 4 ayat 1 seh ayat 6. 2 Korinti 4 ayat 1 seh ayat 6. Bagenda katana, "Erkiteken pendahin kami e, erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni, si erbanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e, kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsal erpagi-pagi, si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah, si ncidahken kemulian Kristus, si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si iberitaken kami, tapi kerna Yesus Kristus selaku Tuhan. Janah kami enda budakndu erkiteken Yesus. Dibata kap si ngataken, "Ersinalsallah terang i bas gelap nari." Ia me pe Dibata si erbansa terang e ersinalsal i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Si barenda. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas Minggu Pasion si pemena, ntah pe Minggu Estomihi, si jadi temanta e me terang ersinalsal i bas pusuh. Terang ersinalsal i bas pusuh. I bas Kuan-kuanen 4 ayat 23, i bas bahasa Indonesia bagenda ikatakenna, "Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Jagalah hatimu." Engkai maka man jagan pusuh? Erkiteken jenari me terpancar kegeluhen. Jadi pusuh ntah pe hati, adina menurut Pustaka Si Badia, e me ulu pikiren, ulu kehendak, ras ulu perasaan. Engkai maka ikataken ulu pikiren? Erkiteken i bas pusuh me kita ertoto, i bas pusuh me sisusun kata Dibata. Bage pe ikataken ulu perasaan, erkiteken adina sinen i bas kitab Kuan-kuanen, "Hati yang gembira adalah obat." Dekam lit perasaan gembira, e adalah obat. Bage pe adina sinen, makana pusuh e ulu kehendak, ikataken adi begindu kata e wari enda, ola pemersik ukurndu e. Jadi banci pemersik, banci la pemersik. Banci nggit ngalokenca, banci la nggit ngalokenca, e kerina uluna pusuh. Jadi, em sebabna, senina ras turang, maka pusuh perlu kal ijaga. Sebab pusuh ntah pe hati, e me ulu i bas tindakenta, ulu i bas cara berpikirta, ulu i bas kai si lakoken i bas doni enda. Jadi, e maka i bas minggu enda pe ikataken terang si ersinalsal i bas pusuh. Terang si ersinalsal i bas pusuh. Labo fisikta ngenca iterangi sinalsal e, tapi terus ku bas pusuh iterangi sinalsal e. Uga maka e banci jadi i bas kita? Enda me si jadi renungenta arah bahan khotbahta si ibuat i bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas perikopta enda, enda ituriken maka Paulus membela dirina i bas pengajar-pengajar palsu nari. Sebab pengajar-pengajar palsu ngatakenca maka Paulus e licik. Paulus e nehken berita si la tuhu kerna kata Dibata. Jadi e me sebabna maka nina Paulus, "Erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja." Erpalasken perkuah ate Dibata, maka la kami erleja-leja meritaken Berita Si Meriah. Jadi, igejap Paulus, ia jadi perberita si meriah, e erkiteken perkuah ate Dibata. Sadar kal Paulus maka situhuna labo ia metunggung jadi perberita si meriah, jadi hamba Tuhan, persuruhen Dibata, erkiteken enggo iayak-ayakna, enggo ipesega-segana, enggo ianiayana piga-piga kalak si tutus erkiniteken. Jadi, la kal akap Paulus ia metunggung, ia jadi rasul, jadi perberita si meriah, adi nen pengkebetna, adi nen cara hidupnya, adi nen cara berpikirna, tapi erpalasken perkuah ate Dibata nge, maka ia enggo terpilih jadi serayan Tuhan, enggo terpilih jadi perberita si meriah. Jadi, isadari Paulus, itu semua karena kasih karunia, erkiteken perkuah ate Dibata. Jadi, bali ras kita enda, pendeta, pertua diaken, bage pe ras serayan-serayan Tuhan si deban, labo erkiteken jilenta, labo erkiteken pentarta, labo erkiteken meganjang sekolahta, maka kita terpilih jadi serayan Tuhan, tapi erkiteken perkuah ate Dibata. E maka biasa ka nge siidah, ah, serayan Tuhan ndai, la kap ia tamat sekolah pe, tapi ipilih Tuhan. Erkiteken labo lit kriteria harus meganjang sekolah. Pernah ka lit sekalak si ngerana bagenda nina, "Ih, uga ka calon pertuata tukang beca. Menang ka tukang beca ndai." Erkiteken ia terpilih erkiteken perkuah ate Dibata. Lit ka deba ia bersaing kalak si melala ertana ras kalak si musil. Menang si musil. Engkai maka bage? Erkiteken labo lit kriteria maka banci ipilih Tuhan harus jadi kalak bayak. Jadi, ertina erbage-bage bentuk serayan Tuhan i bas runggunta, erbage-bage bentuk serayan Tuhan i bas kelasista. Tapi labo ngatakenca maka enda si lebih hebat, enda si lebih metunggung, enda si kurang-kurang metunggung, lang. Seri kerina i adep-adepen Dibata. Erkiteken palas Dibata milih kita, e me perkuah atena. Jadi senina ras turang, aku banci sekalenda nehken kata Dibata i bas minggu enda, labo perban hebat, labo perban lit keunggulen, lang, tapi erpalasken perkuah ate Dibata. Jadi, e ngatakenca maka ula kita sipandang-pandangen, terlebih serayan Tuhan, ula kita saling menyudutken, terlebih serayan-serayan Tuhan i bas runggun. Erkiteken buena kekurangenta, tapi Tuhan memilih kita, gelah kita semakin hari semakin sempurna, semakin hari semakin serta. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, kai dage si arusna sikataken man Tuhan i bas pemilihenna kita jadi serayanna? Bujur Tuhan, aku terpilih labo erkiteken metunggungna aku, tapi erkiteken perkuah atendu. Jadi ada ucapan syukur man Tuhan, e maka aminna gia masa pandemi bagenda, ola ka kita la erdahin adi kita serayan Tuhan, ola ka la ateta tutus adi kita serayan Tuhan, erkiteken perkuah ate Dibata, maka kita ipilihna. Ras selanjutna, erkiteken ipilih, perkuah ate Dibata nge kita maka jadi serayan, e maka adina lit pe perbeben bagi si nialami Paulus, ia ipesega-sega, ia maun ikataken kalak mehadau, ia mengalami banyak penderitaan. Ikatakenna maka, ya, menam-menam kami mate, nina, menam-menam kami mate i bas nehken Berita Si Meriah. Lalap kami ndatken bahaya-bahaya i bas nehken Berita Si Meriah. Tapi amin bage pe, i bas bahasa Indonesia ikatakenna, "Kami tidak tawar hati." La kami erleja-leja i bas ndahiken dahin e, nina. Engkai? Erkiteken palasna e me perkuah ate Dibata. Jadi senina ras turang, terlebih kita serayan Tuhan, lebe melala penderitaan si alami kita i bas nehken dahin e, nehken pelayanen e. Adi arah kuta kami, serayan Tuhan ngutip adina paksana ibadah online, ntah pe PJJ, PA-PA kami online denga, e maka si muat kolekte ku rumah, e me serayan Tuhan, janah lit ka kalak ngatakensa bagenda, "Kutip kin kolekte, adi paksana bagenda pandemi," nina ka. "Man berenken kin perpuluhen, adi paksana Covid," bage ka me penungkunenna, mesui ate serayan Tuhan e, ongkosna pe labo ka bereken, maka ia ka kena ling, kam pe pertua lalap ka kal nge enda reh, nina ka. Jadi, penderitaan, penderitaan. Tapi apakah kita berhenti di dalam penderitaan? Adi lit kalak si mandangi kita, erkiteken usursa akapna kita reh. Adi lit kalak si la ngergai kita, erkiteken kita serayan Tuhan, haruskah kita ngadi i bas melalana tantangen e? Enggo ka kutadingken anakku, melingka aku ban perbulangenku, bage pe kutahanken gelah ratur dahin gereja e, e pe pandangi kalak kang lo ka lit regana. Haruskah kita berhenti? Adi Paulus ngatakensa, "Kami tidak tawar hati," nina. "La kami erleja-leja amin melala pe penderitaan si alami kami, erkiteken Dibata milih kita erkiteken perkuah atena." Jadi, nteh kai gia perbebenta. I bas kita ndahiken dahin e, ola kita ngadi i bas penderitaan e, tapi terus berjalan erkiteken Dibata milih kita arah perkuah atena. Selanjutna, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, labo serayan Tuhan ngenca ipilih Dibata, tapi kita kerina perpulungen enggo ipilih Dibata jadi anak-anakNa, jadi bagian keluarga Allah arah perkuah atena. Jadi, seri ras serayan Tuhan, labo ban sikap, labo ban hebat, labo ban mehuli, labo ban melala pemereta bas gereja enda maka kita terpilih, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan. Jadi, adi erkiteken perkuah ate Tuhan nge maka kita ipilihNa, ola ka kita meganjang rukur, amin melala pe talentata, melala pe sumbangenta i bas gereja enda, ola kita meganjang rukur. Labo ban sumbangenndu ndai maka kam ipilih Tuhan, tapi erkiteken perkuah atena. Ras ola ka kita merasa MC adi kai ka pe la lit penampatta ku gereja enda. Asa gegehta, asa ngasupta, mari muat bagin kita. Ola ka la ka lit penampatta, melala ka kita ngerana, jungut-jungut ka kita. E la ngena ate Tuhan. Tapi muat bagin kita asa ngasup ras gegehta guna memuliaken Tuhan i bas gereja. Amin gia masa pandemi, asa bancina uga kita beluh, bage si ban, ikut kita tetap ngataken bujur, erkiteken Tuhan enggo memilih kita arah perkuah atena. Ras i bas masa pandemi enda pe, tentu melala ka nge enda penderitaan si alami kita. Melala penderitaan, la pe masa pandemi, melala penderitaan si alami kalak si erkiniteken. Megati gerejanta pe iganggu, ibadahta pe iganggu ras si debanna. Adina kita i Sumatera labo terlalu menonjol, tapi adi i Jawa menonjol kal, ibadah biasa iganggu. Tapi labo e erbanca kita nadingken Tuhan ras megati pe erkiteken kinitekenta, kita mengalami penderitaan. Sebab banci jadi muat dahin pe nai, gundari lanai, inomorduaken erkiteken kinitekenta. Tapi labo e erbanca kita ngadi erkiniteken man Dibata. La kami erleja-leja, la kami tawar hati, nina Paulus, i bas ndahiken dahin Tuhan, i bas beribadah, i bas ersembah man Tuhan, erkiteken Dibata milih kami arah perkuah atena. Jadi, perkuah ate Dibata nge si mereken semangat gegeh man banta guna tetap ersembah patuh man Dibata. Selanjutna, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, isingetken maka kalak si la tek ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. Kalak si la tek, ukurna, pusuhna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. Paulus enggo berusaha sekeras mungkin guna nehken Berita Si Meriah ku tengah-tengah kalak Korinti. Jadi, bukan hanya berbicara soal kebenaran, tapi Paulus berusaha hidup di dalam kebenaran. Kerna dahin si la ngena ate Tuhan enggo itadingken kami, nina. Perbahanen si erbuni-buni e pe enggo itadingken kami, kerina enggo itadingkenna. Erkiteken kai? Panggilan Kristus. Hidup di dalam kebenaran, ngerana kerna kebenaran, tutus ia er-PI ku jah ku jenda. Tapi amin bage gia, la kabo kerina kalak megiken ia. La kerina kalak ngaloken kata Dibata si iberitakenna. Ras nina Paulus, "Adi bage pe la ibegikenndu, adi bage pe la ialokenndu kata Dibata e, e ertina maka kam enggo ipepentang dibata jaman enda, dibata palsu jaman enda. Ia menyelubungi mata kalak si la tek e. Ras kalak si bage, perdalanna e me menuju kematen si kekal. Enggo pasti nina Paulus, berarti perdalan kalak si bage menuju kematen, labo menuju kegeluhen. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, labo kalak Korinti ngenca mesera akapna ngaloken kata Dibata e, yang menolak firman Tuhan, tapi i tengah-tengah perpulungenta pe melala kalak menolak firman Tuhan. Enggo idahi, enggo itami-tami, tapi lalap nge labo ia reh ku gereja. Lalap nge ia la nggit aktif ku gereja, tidak mau menerima firman Tuhan. Ras labo hanya si la aktif, tapi melala kang kalak si ku gereja, tapi tidak mau percaya kepada Tuhan. Ku gereja ia, erkiteken, ya, ku gereja kalak gelah lit teman atena, tapi bukan karena percaya. Begina nge rusur kata Dibata e, tapi lalap ia la tek. La terkataken, la terdilo, la terendik-endik, la tertami-tami. Tetap ia mengambil sikap la aktif, la ku gereja, la ertoto, la reh ku bas kerina kegiatan-kegiatan gereja. Jadi, lanai bo salah si nehken kata Dibata, lanai bo salah Injil ntah pe Berita Si Meriah. Tapi matana, mata perukurenna, pusuhna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. Pusuhna enggo leket ras dibata-dibata palsu jaman enda. Jadi, kai kin dibata palsu jaman enda? E me Iblis, e me setan, alu berbagai keberadaannya. Jadi, kalak si enggo leket kal ukurna nandangi berhala-berhala, banci e benda-benda, e lanai ia ngasup ngidah terang si nalsal si reh ku bas pusuhna. Lanai ia ngasup ngidah kemulian Dibata si reh ku bas pusuhna. Ise contohna? Si ndehara Lot. Ndehara Lot leket kal ukurna nandangi barang-barangna, nandangi ternak domba, nandangi kinibayaken si enggo idatna piga-piga tahun. E maka tupung reh api ku Sodom Gomora, e maka idilo ia gelah nadingken kuta e, tapi leket kal pusuhna. Nulih ia tetap ku bas barang-barang ndai, e maka mate me ia jadi tunggul sira. La ia ngasup ngidah keselamaten si isikapken Dibata man bana. La ia ngasup ngidah terang si isikapken man bana. Erkiteken mata rohaninya enggo terselubung, enggo tertutup ibahan dibata-dibata palsu jaman enda, e me erta, kiniliten, kebayaken. Ras genduari pe, nterem kalak si ngaku-ngaku Kristen enggo tertutup mata hatinya oleh ilah-ilah zaman ini. Kai contohna? Merangap ia. Merangap ia, e maka ia erlumba ia muat erta e. Asa bancina man bana atena kerina harta e alu merangap, tanpa peduli lanai kalak man, tanpa peduli ngandung kalak erkiteken talu perkara arah ia, tanpa peduli lanai kalak erduit ibahanna. Tersenyum ia melihat penderitaan kalak si deban. Tersenyum ia melihat kemenangan si idapatkenna alu erbage-bage cara si iajari doni enda. La lit kebenaren i bas ia. La lit si bujur i bas ia. Pas bage kuan-kuan kalak Karo. Gundera sala gundera, buluh belin kubenturi. Kutera kalak kutera, beltek kumbelin kubesuri. Beltekna pe enggo mbelin, besurina denga ka atena. Senna pe enggo mbue, tambahina denga ka atena, alu memberikan penderitaan bagi yang lain. Ras megati ka pe. Enda lit i bas kalak Karo, kalak GBKP. Ia anak dilaki, melala ka duitna. E maka nina, harta warisen kerina man anak dilaki. Sitik pe la berena turangna, ngandung turangna e, naktaken iluhna, e pe la bergeming hatina, la tertusuk hatina iban penderitaan turangna. Engkai maka bage? Mata hatinya enggo terselubung oleh ilah-ilah zaman ini, nina Paulus. Jadi adi enggo bage, me lanai bo akapndu lit keleng atena. Adi enggo bage, lanai lit perasanna, la ia ngasup ngidah sinalsal terang Kristus man bana. Ikerpina kerina erta e, asa ia puas, asa ia besur, asa ia mutah, tanpa peduli dengan penderitaan kalak si deban. Metenget kita, enggo ipepentang berhala zaman enda kita. Merangap, la tehna bujur, ras terlalu berambisi, e maka guna ndatken kemenangenna, tersakiti pe kalak lanai akapna dalih, menderita pe kalak lanai akapna dalih, gelah ia ikataken sebagai pemenang. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ergan akapna erta asangken kekelengen, ergan akapna erta asangken kekeluargan. La ersenina, la erturang pe la akapna dalih, gelah bana kerina ertanda e. E enggo ibutakan illah zaman ini, maka kegeluhenna menuju ku bas kematen, nina Paulus. Jadi adi bage, lanai ia ngasup ngidah kegeluhen si rasa lalap si ituriken man bana. Lanai ia ngasup ngaloken kata Dibata amin agi ia hidup di dalam gereja. Lanai ia ngasup erdame ras ise pe, adi e merugiken dirina. E maka lit nge kalak si ngaku-ngaku tek, tapi lalap la erdame ras kalak si deban. E berarti enggo ibutakan illah zaman ini, nina. E enggo ipepentang dibata palsu zaman enda, adi lalap la nggit erdame ras kalak si deban. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, megermet kita, metenget kita, kai si ikataken Paulus. Adi lit kalak bage, labo salah perberita, labo salah Pustaka Si Badia, labo salah berita e, tapi enggo salahna. Bali ras matawari, matawari nerangi doni. Adi tutupndu lalap matandu, lalap kam gelapen. Labo salah matawari. Bage ka nge pe, adi reh pe kata Dibata tutupndu lalap pinggelndu, lalap la begindu, e labo salah kalak si erberita, e enggo salahndu, berarti hidupndu menuju ku bas kematen si kekal. E maka buka mata, buka telinga, lihat terang Kristus. Aloken terang e si mpersingeti kita mulihken nggeluh i bas dame, nggeluh i bas bujur. Adi maun-maun, adi dalanken si bujur, dalanken kata Dibata, ya, lit kang memang rugita, lit kang memang, ya, mungkin kalakah kari buen, tapi demi kata Dibata, lakoken si e. Adi nina ndai Elia ras Elisa, ikut-ikut Elisa ia, mulihken nina Elia, la nggit Elisa, erkiteken kata Dibata, aku la nggit sirang ras kam e. Kata Dibata ibahanna si terpenting, i bas ketutusenna, ketaatenna ngikutken kata Dibata, e maka idatna kuasa, ngidah sinalsal si erkinar i bas Elia nari si reh i bas Tuhan nari. Idatna kuasa guna jadi nabi si bali ka ras Elia. Erkiteken kai? Ketaatannya terhadap firman Tuhan. Jadi kita pe, erkiteken ketaatenta, maka siidah me terang si ersinalsal e, kemulian Dibata e i bas geluhta. Arah japa pe banci siidah kemulian Dibata. Arah kita tersampat, arah lit jalan keluar i bas masa pandemi enda, e pe siidah i je kemulian Dibata. Buka matata, peteruk ukurta. Selanjutna, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, sebagai kalak si enggo ngaloken terang e, lit piga-piga karakter i bas ia. Si pemena, adi nina Paulus, si jadi pusat kesaksinna, e me Dibata, labo dirina. Ia ersaksi, tapi bukan menyaksikan dirinya, bukan menonjolkan dirinya, tetapi menonjolken Dibata. Melala kalak si tempa-tempa ersaksi, bagenda nge kata Dibata nina, tapi sepuluh ah je kata aku, na adi aku, aku berarti menonjolkan dirinya. Kita ersaksi bukan menonjolkan kelebihan kita, bukan menonjolkan prestasi kita, bukan menonjolkan siapa diri kita, tapi kita ersaksi, terlebih serayan Tuhan, menonjolkan siapa Allah kita. Dibataku e pengampun, kai buktina? Aku pe gampang mengampuni. Dibataku e perkuah, kai buktina? Aku pe mbelin perkuah ateku man kalak si deban. Dibataku e pemelihara, aku pe ikut memelihara keluargaku si kekurangen. E tandana. Jadi bukan bersaksi aku, kami, aku, siakap ban hebatna maka kita sukses, tapi bukan erkiteken perkuah ate Tuhan. Ras karakter si peduaken, jadi ngelai man kalak si deban. Bage nina Yesus, ise atena jadi si mbelinna, ia harus ngelai teman-temanna. Ras kesaksin Yesus pe, "Aku reh guna ngelai, labo guna ielai." Berarti, adi ateta jadi kalak si mbelin, kita jadi ngelai. Jadi pertua, jadi pendeta, bukan untuk ielai, ula kari kurang galang siakap rusur bingkisen sanga Natal e, ula kari kurang buir siakap rusur sikerajangenta, erkiteken kita pandita, kita pertua, kita diaken, lang. Tapi ateta min, apa yang bisa kita buat? I bas masa-masa pandemi enda pe, kai banci siban pelayanenta man kalak si deban? Sebab serayan Tuhan adi la ngelai, labo kita erguna. Kita dipanggil untuk melayani. Adi la kin kita ngelai, la kita erguna. Bage pe anak-anak Tuhan kerina perpulungen, adi la kin ngasup kita ngelai, la ngasup muat bagin i bas penderitaan kalak si deban, berarti kita pe la kabo erguna buat pelayanenta. Aku dipanggil untuk melayani. Ras karakter si terakhir, e me ngandalken kuasa Dibata. Paulus i bas ndahiken dahinna, iakuina maka gegehna labo reh i bas dirina nari, tapi reh i bas Kesah Si Badia nari. Jadi, pada saat kita mengandalken dirita jadi serayan Tuhan, labo kita ngasup, ja ka nge akapndu kita ngasup ngelai. Ateta kita ngelai, sebab e tuntuten doni enda, sekolahken anak e, gelah melala pelayanna e me. Lit pembantuna, lit tukang masakna, ras si deban-si debanna. Jadi ateta gelah kita ilai, tapi berbeda dengan panggilan Tuhan. Kita dipanggil untuk melayani. E me la akapndu kita ngasup, adi hanya mengandalkan diri sendiri. Tapi Paulus ngatakenca gegeh reh i bas Dibata nari. Gegehna reh i bas Dibata nari, si pengasup ia ngelai. Jadi kita pe i bas kerina persoalenta, ula andalken gegehta. Ula andalken kalak si deban, lo kari, bagenda kal kami paksana terlilit hutang enda, bagenda kal paksana sulit ekonomi kami, kupinjamlah sen bapa si anu ah, pasti ngkari berena ateta. Jelas ikataken i bas Pustaka Si Badia, kalak si ngandalken dirina ras kalak si deban, kalak si bage Kuukum, nina Tuhan. Tapi kalak si ngandalken Aku, e Kupasu-pasu, nina Tuhan. E maka, bage mingguta sekalenda, Minggu Estomihi, maka Tuhan jadi lingling kecionta. Tuhan gunung batu perlindungenta, Tuhan andalenta, e la kita kecewa. Adina minjam pe kita, mindo penampat pe kita man sekalak jelma, la ia nggit nampatisa, la kita kecewa, karena bukan dia andalan kita satu-satunya. Tuhan, Tuhan andalan kita satu-satunya. E maka tek kita, la pe arah ia, iban Tuhan kang kari si nampati kalak si deban. Jadi senina ras turang, i bas kekelengen Tuhan, andalken dage Tuhan i bas kerina kesulitenta, gelah ola kita kecewa. Sebab kalak si ngandalken Tuhan, i bas Jeremia ikatakenna, kalak si bage Kupasu-pasu. Jadi, mari dage senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, terang si ersinalsal enggo seh ku bas pusuhta. Jadi, tandana terang e ersinalsal i bas pusuhta, tetap megenggeng i bas kiniseranta, i bas Minggu Pasion si pertama enda, bage pe tetap kita nggit ngelai, ersaksi kerna Kata Dibata, sebab gegehta reh i bas Tuhan nari. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man baNdu, sebab enggo ka begi kami kataNdu. Pasu-pasu kata enda, gelah banci nambahi gegeh si mbaru man kami, i bas kami ndalani wari-wari kami, i bas kami ngalaken erbage-bage penderitaan, lit gegeh kami, lit kekuaten kami, e me persadan kami ras Kam, si erbanca kami megegeh la erngadi-ngadi. Terpuji Kam Tuhan, i bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Mari ka ras-ras kita pesikap persembahen pengataken bujurta man Dibata. Sibegiken lebe kata Dibata kerna persembahen. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit. Tupung siendesken persembahenta, mari ka sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 15, siendeken ayat 1 seh ayat 2. Maka sibengketi pertoton persembahen ras pertoton sapaat. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo ipepulung kami persembahen kami, alokenndu persembahen enda, gelah banci erguna i bas pelayanan kami, baik tingkat runggun, tingkat klasis, seh ku tingkat moderamen, bage pe man teman-teman kami si membutuhken. Sampati pe gelah si tading i bas kami ertambah-tambah. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna senina turang kami si lit i bas runggun kami masing-masing, si lit i bas keadaan kurang sehat. Jamahndu, pepalemndu, gelah ia pe banci ka mejuah-juah. Pedauhndu kami i bas Covid-19 nari, gelah banci kami tetap megegeh i bas ndadap dahin-dahin si ipercayakenndu man kami. Teman-teman kami si paksana terpapar Covid-19 pe ipindoken kami man bandu, jamah teman-teman kami, pulihken ia, bereken gegeh, bereken semangat, ras bereken kesehaten, gelah teman-teman kami enda pe pedas ka madan. Kuah atendu Tuhan, pasu-pasundu dage kerina serayanndu i bas runggun kami masing-masing, gelah la pernah ia erleja-leja i bas ndahiken dahin, tapi semangat si mbaru reh tep-tep erpagi-pagi. Kami kerina anak-anakndu, pasu-pasu pendahin kami, pasu-pasu pe keluarga kami, gelah tetap kami ngasup ngaturkenca alu mehuli. Alokenndu pertoton ras persembahen kami, i bas gelar Yesus reh kami man bandu. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas kitab Ende-endenta nomor 199, siendeken ayat 1 seh ayat 3. Senang gundari geluhku, ban Tuhan kuulang. Mari ras ka kita ertoto bagi si niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Laweslah, ersaksilah kam kerna Dibata i bas kerina dampar kegeluhenndu, dingen alokenlah pasu-pasuna. Ia me Dibatandu si enggo milih kam jadi persuruhenNa. Ula mbiar, ipasu-pasuna kam, ikawalina kam, janah ipegegehina kam guna ndahiken si ngena ateNa. Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Bagenda me kebaktinta i bas minggu enda. Mejuah-juah man banta kerina si muat bagin i bas wari enda. Salam sehat ras Dibata nemani kita. Bujur.